Round kick rok bo ta hele rwngno bwle kisa le. Oh, ate rok. Ya. Ha? Ate rok rwngya. Rwngya hinda? Chum, tamo haini hai sogwi phila ha. Hinkhe TV rok nailai tongbai hinkhe ba, ani khorang kahai khwnaya hinkhe yang voice ta tamo hai kok samani kahai ya phano. Hinkhe tini hinkhe no haini hai phila ha, Bishal no call prank khainai. Hinkhe nailai tongdi. Hinkhe naiya kho, chwngya kho swkang doro doro khe subscribe khainai di. Channel o kwtal phai tongma hinkhe doro doro khe subscribe khainai di. 3K karo di. Omono hwnle ang nono short film phunuknai. Tini miya phoro community post o tamani nirok ano community post o rwlaha short film o nainai phai. Hinkhe tari short film bo phunuknai ta. Hinkhe tabuk bono call khainai, khe nailai tongdi. Nirok naithok khe like khaidi, naithok khe dislike khaidi ta. Hinkhe aswkno comment bo khailai di, comment khainai ta. Dra ko, dra. Ready, one, two, three, thok thik. Bishal no call khailai ang, call prank khailai ta, ang khe nailai tongdi, chwngya kho swkang subscribe khainai jak. Call khailai sini ta. Khailai no subscribe. Hello. Hello, good morning, Bishal. Good morning. Ang Sanjoy Tiprasa hoi tongo. O da swkang noro number nawi ang nini noro call khai ta, ang khe tang Tripura o no Gondasora digi. Hinkhe Bangladesh o chwng kaisa film tikhlaimani hinwi chong tongo chini je Tripura ni nukha na bwle. Manik tel thangmani. Hinkhe oro no nwng kaisa role namani de. Oh. Oh, bo twi o. Nayok ni ta. To ang eko thwi tong kho, sorry kisa. Hamtai ang khe, ang fresh wngwi call khai. He, yes, khangkha di kisa. Hinkhe nwng somoi rok le bophoro manai ba? Bo fresh wng ta ko do. Ha? 9, 10ta, 12ta rogo. 9, 10ta, 12ta rogo? Oh. Ihe, aphuru nung khe ang kisa busy wng paini ta, ang khe ba tabuk kisa kok sao khe ang kisa somoi rok sita 5 minute se. Oh. Hinkhe nwng somoi, or somoi hinwi omo phai manai no bwle? Ang phai manlai phai ta, nwng phai manai jar hinkhe ba? Do phai to mano. Ha? Phai to mano. Oro no Tripura o kisa shoot khainai, hinkhe yang Bangladesh di kisa shoot khainai ta. Oh. Tam film ni mung khe tamo? Film ni mung de, ang nono phai phoro sai khwnana. Thung no ta aphoro je amo script rok, script rok thung ang nono yaphai rwnai ta. Hinkhe kisa o morok round kick rok bo ta hele rwngno bwle kisa le. Oh, ate rok. Ya. Ha? Ate rok rwngya. Rwngya hinda? Aphano hai charwi mana lai sini khe. Nono nayang na musu hwnkhe bo. To abo khna khe de. Ang fresh wngwi bai kok sao. Dor yes khna de ani kok khna de khe. Acha. Nwng abo lung je tong tuma. Ha? Lung je tong. Tang je thaka. Nini bwsak sori chaya de wng tong. Oh, ang singya ko. Oh. Hinkhe Bishal ang se, o ang nwng bai malai phainai se, tuma chwng Rudi Vlog Jamatia omo he. Oh. Ang nono call prank khaima se, aphano nwng kosto wngjak hwna, tuma nwng hwnle nini sak sori chaya rogo. Kosto tong. Sorry, hamya wng tongo. Hinkhe nwng tak sak sorry, sorry de haya kho tongma. Hinkhe gari apong khe da kaham khe thursi kha. Da, da. Kisa kok rok sakha, aphano bono call khaimani boni bwsa rok chajak thaliya, borok thaliya hinkhe ba call bisi kok saliya, hinkhe ang bo aswk buino kosto rwliya, buino kosto rwui teisa borok no bwle hinkhe bo aswk kosto rwliya hinwi kok kwbang sathaliya khe no khairlaha nirok video nuk paijak bo. Hinkhe tei kaisa kok mwtai khe buino kosto rwna hinkhe ba short film rok boni short film kaham kaham rok bo nukya wngnai ani bagwi rwliya. Hinkhe aswkno video hinkhe aphani rok nirok dorok dorok khe 3000 subscriber karwna hinkhe logo logo short film nirokno ang khlainai. Rako aswkno jotono hor kaham. Narwknai ready, one, two, three.